Baby, bana mafuna, bana. Baby. Tuwalla kwai nana. Ai batli we. Tuwalla kwai. Tuwalla kwai umunya. Tuwalla penis. O ke mang o kgetsetse mo le mnyane so go dula le mo. Ke nne kgetsetse mo dula. So why the mo losantsa to offer 2.5 mo. Ga la hlolele na senda 1000 rand so. Oh. Kwetho la. Khol madila. O tlo ke tloe ko ntlong ke bone hore ai sekolo a isa ntho tsa ka so ka ga. Ke ntho tsa ona. Ke bashima. Like ku prove sona understand. O just be tell something. It can fit. Ingena kae? Ingita na Lady Blue sikele school. That's how I know about this guy out there la utloya kae bophelo. Utloya kae bophelo. Utlo senye. Tuwalla kwai nana. A ke tsaka ha wena. O no go shapa mang ka pam. A ke wena o moholo batho wa kula. O nka ngwana batho mo nyane mo bisitse mo tlo mo campus. Ye, o mo yetsisa le mafia. Ba itse o nyetse wena tshwantse o kere ditjhelete tsa batho sa batho. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today. And that's exactly about our street channel. For those who don't know me, I am Lady Blue. And for those who already know me, thanks for those tuning in. Without forgetting, waiting much for Bahulu. Let's subscribe to the video and share. I can get the show on Instagram, TikTok, Lady Blue 080 hashtag yes baby. Let's get a follower for a little updates. Mutomule guy. Nami ngiyaphila umuntu omdala. Bengisacela nje ukutshela ama viewers street channel ukuthi wena kahle kahle inkinga yini le. Inkinga yami ngisebenza country ngihlala khona le kude. Manje umzukulu wami uswelele nonkosikazi. Umfazi wakho ushonile. Unkosikazi wami washona useleke no ngamthatha wazohlala naye. Manje inkinga yami mangiphuma ipension ngiyafika la ekhaya ngiyamsupport umzukulu wami. Ngiyamsupporta. Baba ngicela uku-understand something. Hani? Ngifuna ukuthi nama viewers understand. Ba unomfazi ninomntana wena nomfazi wakho. Yeah. Umfazi wakho nomntana wakho bashona. Kwashona unkosikazi. Yes. Then ngase ngithatha umunye unkosikazi. Oh, wathatha umunye unkosikazi. Then yeah. So ke ngilo ngisebenza country. Mangeke country umzukulu wami usele nalo unkosikazi omusha. Oh, umzukulu wakho, umama umzukulu wakho kuphela. Awu. Angimazi ukuthi kuphi. Ngabe nginamali. Awumazi ukuthi kuphi? No. Unyamalele nini kanjani? This is quite some time, mara ngangishaya nomzukulu. Wathi mayihamba ngathi mina ngihamba ngizosala nomzukulu. So I was supporting ngimthumelela imali. Oh, so lo mzukulu lo nehlala ne step grandmother sakhe. Yeah. So mangibuya after going on pension. Ngiyabuya endlini umzukulu akasekho. Mangibuza unkosikazi lo enginaye uthi ubesilawula engafuni ukumamela waduba wahamba. Manje my worry is mangibuza ukuthi ukuphi uthi akamazi ukuthi ukuphi. So bengicela nje ukuthi ningincede. I want my stepdaughter back, my child back. Your granddaughter, yes. My granddaughter back. Yes. Okay, mama umuntu omdala ni into engizoyenza kanje ngicela ukuthi ugutsha sibonise njengoba sikufikise lana sikutholela ukuthi umzukulu wakho kuphi ngoba uzowasenda izinto lezi ngicela ukuthi uzisenda ngithi so umzukulu wakho ubonakele kule ndlu lesibhekile kakhulu kodwa sizangena ubonakele kuyo kakhulu so simbone isikhathi esiningi so ngisho enenyazi ukuthi umzukulu wakho la into esayenza nje angakangeni ngaphakathi but sengiyambona nje several times aloka ngena kule ndlu so manje singangena singene. Yeah. Alright, uyaphila kahle. Uyaphila ngimbona na day before nini ngimbonile ngithi ngiloko ngisakugugulishela yena. Okay, no that's good news. Kuthi ngikoparetsa mayelo etsa yena. Usangena isikole umzukulu wakho ni? Ngoba ubukeka nje amncane mntana yazi. Yeah, she's in matric. Oh. Ay. So la ngazi ukuthi mina uhlala nibani. Ja. Ene kunemboto. Oh. Hello. Okay. Liga. Mo go e dila mo go ntse go etsa nang ba ke bona. Ke a go mshima.
ha o sa bontse tso ka boshimane Ke moholo mos. o moholo kae wena ka dibonnyana tso tse nyane tse tsa bana ba banyane bo tlo jwetsa rona ke O jwetsa nna ntho eo? o batla ko jwetse o tlo mphaphela ba ya o tsamaile o lesio mo tshwere mafielo mo ska o ikentse mosadi o ka re ngonyetse o tshwatse kene sekolo o ntjotsa eng Sekolo se nkenisa eng? a ke tsebe se o kenisa go sile family o mo bona go banna ba bete dibuka tsona ba dinala A bang na ke mos kontlong wa tlametse ke be so kontlong. ha ba ona ke jwa ke batla o bue le pulu ha ba ona ke jwa Papa o na senda tšhelete pele no a sa senda tšhelete so a ke tsebe le go mathata ke eng e le go le no o batlang mo. So papa ke taba tsa mme since a ile a hlokofala. mamela ntate moholo o re o tshelo mo ha o hloka face which is ke ngwana hae a re no o dula le step grandmother sa ha which is ke msadi wa hae ba no se ke batlang o tseba o tletseng O tlo ke tloe ko ntlong ke bone gore ai sekolo a isa le ntho tsaka so ka ke ntho tsa o ke bashimane like o groove sona understand o jwetsa nna ntho wena ke tlametse go jwetseng o batla ntho tsang wena ha o tlo ntho o jwetsang mara ke disrespect o ka tlo ntho tsa ka groove pela ntate molao ai bo ke moholo o moholo kae nana o moholo kae Umkhulu kae? umkhulu kubani nami ngifuna ukwazi ba umkhulu kubani wathi utheme ukuthi unama shabang tatote umoholo wa kakang tshale wena Mr Blue King Ntate ke man. Yeah? Love ke. ha o tate ngwana o monyane so ho hola you o dilemo tse kae O etsalang le tlile oh ka. how old are you I'm 25. ha ona le 25 se ka o dula le ngwana o etsang matric ha ona ne go batswadi ba e ba reng wena o dutsusa monyana o mentse msadi ye Kante msadi ke msadi ka gona na. msadi ka reng ene msadi ke msadi ka boholo ba hae o ke ngwana mosadi ke mosadi ka reng msadi ka boholo ba hae ke ngwana o ka se tonka ngwana o sentse na etsa matric Love how old are you? doesn't go by age. o ntjwetsa ntho tse jwang wa di tseba dibuka tsa sekolo eh ha o di tsebana that's why o bua so o monyane that's why ne ba tlong ka gabe sense Ah monyane. wena o busy mo o dutse mo ntate mo lo batla ngwana hae o moholo ka sa le go bala le ena so bona boholo o sa tlontena o batla ntjwetsa O wena fitile 12 fo molo. so a fitile 12 o etsela lo mntwana umthathe kubani Mtale estrateni umntwami. behlala estradini o jwetsa ntate mo lo se motho wa Mtale estrateni. motho mo lo ko hlalosetsa buto domo hore go aka tonka ngwana batho o tlhoka o dom ska tlompapela ha o tlo ntjwetsa ntho tsa nyona Yo. o dom because O bana dula le hlalefile nna, motho o hana kgethile nna ke. hlalefile tsa batho wa o dula tšharateng tsa batho o le O monyane so kgethile nna ke. ke rata ena o rata o tsebang ka lerato na ke eng lerato meaning ya lerato ke one o sampleng ntate a re ngwana ntjwetse meaning ya lerato ke a tsa batla o dula ko ntlong bathong gobane so phapela wena ha ga tlela o tlo bapala le wena ha re bana ba banyane batla ko gae nna mmeng teng mo a ke kgutlele ke batla o bontsha go tlo gutlela wa tseba a ona mo ke a wa tseba ke batla o bontsha le attitude ya we Ha ona snacks mo ke yang. ke batla o bontsha go tlo gutlela wena ene wa tella o tella le batho ba baholo ya wa bona vele ke Nna wena ke mtshwaka ra utlwana. motho wa fimo fedisang sekolo wa re phapela O o tla sa ntate mo batho o tla spade. ka 25 O tla years spade. ke so di mo se kae ke na le 19 O tla fetsa. o mona 19 ke na sekolo o tlo gutlela yena O tla spade. tla se fetsa mo mang o patla o My brother. patalela gobane wa bona wena ntlantlane Baba wa mi sekolo ke ngwana lona ke ana ha o ratile o metsetsa tla metsetsa. o ska tlo hlanya wena ngwana o Ha o sa sa batla- monyalang mo beile mo tlometsa mosadi anta le busy re kena rona le Ah, ha ona mo ke yang. hona le mo yang wena o Ah, ngwana wena wena o ngwana wena ntho le yona o ngwana o setsa le ka tla sabatse tlwella banna Okay. banna ha bana life 165. tlwella bashimane ba la life bashimane ba tlo fa Ha ngwana ona banna, ke monna, banna ba mama. fana bana Ke monna ke mtshwaka guys a ke tsebe. wa tseba gore bashimane ba siana o le pregnant future wa tseba gore future feng wena future le feng yena. ya eng ya o etsa sex mo seheng O ya o kena etsa ntho kae? ke kena kae ke kena mo you sick nana o monyane patu wa kula wena le wena o moholo patu wa kula o nka ngwana batho monyane mo bisitse mo o tlo mo campus ye o mo etsisa le mafiela ba itse o nyetse wena tshwantse o fiele ditšhelete tsa batho sa bana ke a ithuta o ithuta o etsang bathong a ke tlo nyala mo tsa ke dikosi sebela kae ntho tsa sekolo tsona o ithuti tsona ke My love. bona ke umnente ngifuna ukuthi yena umbusele lo mntwana lo amthatha khona umthatha I ngestrati never nisoni uze nenkomo Baba wami inkomo ditlalatela but so far na o kena school. lo butilo lo mntana usesemncane akaceda isikolo sakhe aceda imfundo zakhe Ke o tla kena school. a ke bile wena umtswabi wa ngwana a ka o kene bile ntate sekolo Ke se re kena nna kae? ntate, A ke sek- sekolong. o tlo ya nana wena o tlo ya sekolong A ke wena. I wanna show sekolong. you something Okay. ke batla o bontsha di-flames wa tella wena Okay. ke batla o bontsha di-flames ao ke batla o bontsha di-flames sekolo a ona mo ke yang a se o etsetseng sekolo a se gona mo yang o etselang ka wena Manje ha o ntjela. mo ke dulang ke dula right tane ko ntlong a ba mfe ntho a mfang yona ba o fang kwae
Tell me, Ofa. Like one supporter, Oh, dintho tse supporter. ngata ke di etsetswa Tell ke them yena, so who ko ntlong support never Mama ba nketsetse ntho e leng O batla ba o etsetseng ko ntlong. a ke sa batla niks ya bona ka Jwetsa nna ko ntlong o hlokang o tlo kgona ho thusahala. Jwetsa na senda tšhelete o hlolehile no ko kona na Na senda bokae? na senda 1000 rand o etseng ka yona. o re ke etsetse ke reke ntho tsa ho hlapa ke je Yeah. then no Motho tlametse o mong be o le mo go senda sendela 1000 rand. 2.5 What? no tlametse be le go senda 2.5000 ke eng 2.5 po. Ha le reke dintho tsa mo ntlong motho o mong. a ke dule le bona so wa tlametse a di reke Ke mang o tlisitseng moshimane? ke nne kgethetseng o ya go So, yena ntate mo le tshwantsetse 2.5 wena o le mo o chartasa. batho ga te Ha o sebetsela le banna o setse ntho tsa sekolo o le mona. Ha o ke mang o kgethetseng o le mnyane so o tlo dula le ke mona. nne kgethetseng o tlo dula So wa ntate mo le tshwantsetse o fe 2.5 mo. ga la hlolehile na senda 1000 rand so Mara wena o sto, tu wa ibona. Ako o nahana hore mme wa hao o re nkgono wa hao a re tlwelle mme wa hao bana re se botse seng nkgono wa hao o batla ho bona le ngwana o kgale a o lakaletsa o batla ho bona o be ngwana o leng sharp mo life o na le future tlo go jetse something nana ka bashimane tlo go advices ka o so moholo ke le moholo bashimane ha bana lerato bashimane ntho ba imathisang ha sentsane o le ko 18 a yang tol ska nkaraba bashimane ha sentsane o data ko 18 ya o le mokana ntho ba imathisang ke tol bashimane ba mathisa nana bashimane ba mathisa kuku ha se o le pregnant ke ya hao mara e disease ya kula hobane sentsane le nyane sentsane le nyane e disease e lahlehile you get me ne go romela 3.5 ko no jaanong the very ayo eo no ayo eo Puti, I will tell you something. Na wa tseba mo ke motho wa ka o. Wa hao ka. Hore tšhelete eng me fara re ka thusana ha e betlamela. Le ka thusana ka ngwana mang? Mara yena ha ona kwa ya ke motho wa. Yena ke motho wa. O tlo tsotella bo mang? ke sala mo Ke utlwa re bua ka di future. Batho ba baholo ba area o yo. Ke dile kaofela. Batho ba baholo ba kae? re dula mona motho o dulang o mong Itse ko botsa itse ha ona motho o dulang. La batswadi ba kae? Ke dula. Ke re batswadi ba hao ba kae? Ke hao. Wa o swabe ngwana o monyane so. Ye. O hlotse ke thaka tsa o mathela ngwana o monyane. Thaka tsa ka di fitile di na le batho ba nang le bona o yena ke wa ka. Ke o tla mo bona ha bona wa ke re selentse ntho tsa batho ba mara mo ra tsamale. Ha ye wa na bthata yena Ina le ko bothata. mo o santsana Ntse ke tlo. kgutlela pointing eo. Ke batla o mmamela. O santsana tlo. Mamela nyane. Ke batla o mmamela. Wa bona bashimane keng? I can't sit down in the O bona figure out. Let me tell you something about Bashimane. As long as it's another figure out to rat, eba pregnant to no more. O tlo siya Ke tla be le ntho entla o. Ntho entla o le wena. O sinyetse ngwana o future. Mpholefatse. o nyetse ringa iyo Ka stemela etsa bana re kenya le Ke batla o araba ngwana o tlo go Wa bona ke ke batla ngwana. Tula my brother ke batla o araba ngwana o mnyane o tisa. O shabile hore ke a isebeletsa. Nna ka age ya hao ke hlomphile batswadi ba ka that's why le no ba tseba gore lady blue ke bile le hlompho batswading ba ka that's why ke hodile ka ba moka wa bona ke moholo wa ka mara ke sheba le ka reng ke yang wa tseba why ke maitshwara mate o lady mme wa ka ke wena ke re mamela I'm working for myself I'm working for o tsama o kwa tseba ditsela tsa wena o tseba mang why must I explain myself to ngwana ngwana o pulang ska wena ha o tsebe life ya ka mos wa tsa le motho wa ka sholi ha o shebile so wa o tshe a so nyane o kena kae o tlona ka le wa bona nna ke itshebelela a re tshwane nana nna ke se bofebe a sa ka tsa bofebe ke le ngwana mnyane a sa ka tsa bofebe ke le ngwana mnyane nna matric ya ka ke nana ye nana a ke dule Jesus ka msegela a ke dule Jesus ka mpapela nna o ska mpapela ba nke nana matloko jwetse wa bona mamela batswadi I can afford myself nna I can afford myself ka tšhelete e leng yaka so wena life ya o e fa bashimane nna ka fa life ya ka bashimane that's why ke sa batling let me tell you something e tla fitla ring e tla fitla kana ka teng lady blue second school ke hlompila ba ka batswadi that's why life ya ba ha di tsona a ke febezele ke le ngwana nna batswadi ba ka ba hlompile nna ka 21 days ba tseba lady blue e se ke re 22 ba tseba 23 ba tseba 24 ba tseba so sa tlo ntse ka ring nana o monyane ya kontlong the fact o ka se compare le nna o ngwana o le teenager ke le teenager o ska ntse ka ring ba le wena o le swa o ne ha wa nyala o monyane ha ila o tsebe nna teng ka lerato wena ha o tsebe next ka lerato o monyane wena mpapela o monyane o ka se nyale because of you young and you must continue ka di studies sa hao Tsambobala nana tsamo kena sekolo nana what the fuck
Yo, No, ditjaka tsa hao di a drive. Ha ona koloi taba o khala. Ba ntse license wa Yes. tsela le mang? Ditjaka tsa ka di a drive. Yeah, di a drive. Ka go jwetsa something my sis. Ke batla ga qeta ho reka koloi ska ke tlo e reka ska ke bona. We born. A ke tlo provela wena. Nna ya ka koloi ya ke reka koloi next week. You know that? Nna ke gona we afford nana. Ke gona we afford. Wa bona ntse go disa mohloko kana go reng. O sentsa lo llela. O sentsa o llela 2.5 kontato hao. Mara ha o so fetse di studies tsa hao. Nana moshimane ha ka dlala ka wena o tlo sela ka wena le mnyane so. A monyane a ke tlo phikisana le wena nana. And I get to phikisana le wena ska mpapela. Wa tshela tsalma. Wena o tsalma wena. Ke eng tshotse isang bona thaka o. O tlo mpotsa ka di ring o mpotsa ka dikoloi. E go ka ya wena o hlotse ntate molwa wa le moholo wa kana. A ke nana. O nana. O tseba kwae ha yo so right o nane ka mo. Hello ke mang thaka o mbitsang ka hello. Ska mpapela. O ska mpapela. Ke go ska mpapela. Oh. Kwetho la. Role model. I will never be your role model because of how na mula. Ntate mulu. Ke batla advice. Ho, ba ke etsa ke family. Something. Tamela le ya thole. Ona le one thing Di vitamin. Ona le one thing o ile bala hore ke kile ka bathaka o ka feta mo. Ka mamela dikeletso tsa batho ba baholo. That's why ke le mo keleng. Wena you still young. Tlo go jwetsa. Ona le bana ba banyane ba shebile. O holo ba dile mama. Ke go shoka taba. Ke go kutlung ya batho. O shoka taba. Education. Ha monna o tlolla o tloya go ka. That is guy o tloya ka bophilong. O tloya ka bophilong. O tlo senyela. Tloella kwa inana o munyane. Tloella kwa o munyane. Tloella kwa o munyane. Tloella penis still young. Nigga shapa msali wa kashileke. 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 Maponisa. Msali wa ka maponisa. Yo, kaka. Ha wale. Baby. Usile ngwanyana o. Usile. Ha, yo. Zamobala wena. Kuthi futhi awuthathele mntana sambe nawe uyangidinga. Asina ngwana. Awuthathe ka ngwana tu. Ke kopa selo pizza ka ngwana. Fuck off wena. Ngicela ukuthi phumela. Ngicela ukuthi ngibambi. Lona ke batla go lambela. I'm working for myself. Ungangibambi. I'm working for myself. Ka age yao ne ke sa mathisi bana. Ke kopa letsweng. Ne ke sa mathisi di boyfriends. Okay, tswa. Ne ke sa mathisi di boyfriends. O kena Ke kena education in your house. Ke kena life in your house. Na ema pele. Shebana le life. Gucci. Go jwetsa ga ona a di Awuthathe lo mntana. Awuthathe Thakatsa wa di mathisi di kwai wena. Thakatsa wa di mathisi di kwai wena. Thakatsa wa di mathisi di kwai. Adi thakatsa wa di mathisi di kwai. Di thakatsa wa di mathisi. How to be life ya kana I can afford myself. Ke ka usane ka reka goloi o ska kana. How to be plan sa. Nna ke badile. Nna ke badile ke shapa thakatsa ka ditlo tse kae. Tsao ha di mathisi kwai. Thakatsa wa di mathisi kwai. Thakatsa wa di mathisi banna. Thakatsa wa di tse 45 ka 19 years tsa di sa fetse matric. Thakatsa la ka mo tsetella matric wena. Tsa mo tsetella matric wena. E ka ya. Batho ba baholo ngwana ke yo ntse ka lenyalo le. When I'm working for myself I need banna for survival. A ke batle banna for survival. Hela wena go tshotse something. Wa bona nna ke iketsetse. That's why monna a ke mo hlokela survive. Monna a ke mo hlokela survive. Monna a ke mo hlokela survive. Ke wa ka. Ya wena mo hlokela survive ene ngwana. Ke wa. Rabua re shapane. Watella ke kopa letsweng. Rabua re shapane. How? Kopa letsweng. Hao. A ke thaka yao. Kutsha uthathe lo mntana sambe naye because of guys I'm fed up umntana lo mntana but what? Hao. A ke thaka ha wena. Una go shapa mang ka pam. A ke thaka ha wena. Soga. A ke thaka ha wena. Thakatsa ha Kopa letsweng. ha mathisi kwai. Tswelleng tu. Kutsha uthathe lo mntana. Ke kopa letsweng. Ke kopa letsweng. Hao, letsweng. Na tsamaya. Lesamulanso. Hana kwaya. Hey, lisandla man. Hana kwaya.
yang ngentshwalle man tshwalle ha ona Ke kopa akibati ya bontu. Akibati ya sekolo. Never. Fokofona kwa ya Ngwana o ana. ha ona kwa ya Kuthi obambele mntana. Ngicela ukuthi ningekeni. Siyaphaphela. hayi uya kae Ntai kuthi uzobamba nomntana lo. Wena. Ubesa ukushapeka lebanta sika ngwana. A ke ngwana go jwe di. Batla o bontsha wena A ke ngwana. Wena wa A ke ngwana. tella wena. O ka se be ngwana ka Ke wena. tla ka ngwana. O ka se be ngwana ka wena. O tseba ntho tse kgolo la ke tshakao. Kuthi o fipela mntana. Ke kopa le tleleng. Nna ke go ntlong a kgotlele. Ha bana show you. Ke batla o bontsha gore bashimane. Ke batla o etse ntho tsa sekolo tsa ba. Okay, re tla nne ntse re bona gore. Ke batla o etse ntho tsa sekolo. A nna mo ke yang. Ke batla o etse ntho tsa sekolo. Ke tla bona. Wa ntlwaela. Okay, sure. Guys, ke a qala ho sebetsa le case so. Ya ngwana o. A se mo ke yang. Ke a qala ho sebetsa ka Ke case so. kopa re sekolong ke re wena. A se mo ke yang teng. A se mo ke yang teng. Ke go shapa ka Ska taka. O ya sekolong wena. O ya sekolong. Okay, re tla nne ntse re bona. O ya sekolong. O ya Tshwalle ska taka tshwalle oh ya ke mtshwaka o Talo go tshedingegeng. Ntate ngwana o. Ai, never. Never. ona nikole o shota bana baby ana kwa yang ho shota bana hao Wena o ska re bora ni. o shota O bana ska re bora. o shota Bona bana girlfriend ya o le banyane o ke nteng nona. tonyala Fuck off. Ntlele ka Ke monna. Ke setse ngwana. Ha o A nyale nna mo eng? ke yang. o ana kwa yang A nna mo ke Dula le yang. nna. Yo. baby Oh, Yo. a re bone he. yo ndimo amfe Wena mata wena ke tsona go baby. yo Gucci. baby wena re etsa bana Futhek wena. ha ana kwa yang ha ana kwa yang Wa mbona ngwana wa o fucked up on papa. First of all o mathisitse bashimane mara ke tlo mo lokisa o tlo ba sharp. Gale ke sebetsa di cases tsa bana ba tshwanang le ena. Ke batla mo bontsha motho mo lo nna why aging e kileng ka e reach ka fihla yona motho mo. Nna ke fihlile aging e ka baka la ho respect batho ba baholo. Ka baka la ho tseba le fatshe. ke komlata Ane motho mo. Ke bile ntho eo. Ke hlompile lefatshe. no ke amlata baby ke alata wena ana kwa ya baka di bitsa tse 700 di ka tsaka baka di bitsa O nyotsa ke tate molo hao. O nyotsa ke tate molo hao. baby deoni ana ya go how O nyotsa ke tate molo hao. O nyotsa ke tate molo hao. O ya sekolong. ke posto ga kene O ya skolo sekolong wena. ke posto ga kene skolo Wena le charity tsa bashimane. Wena o ngata kwayo monyane wena. ke posto ga kene skolo utaula Haibo. how Hauna moya. ke posto ga kene Hauna skolo moya. ke posto Okay. tamo batamba abasari mantwana ka msani waka tamo batamba sa Batho ba baholo ngwana. baby bana mafuna ya bana baby yo baby kane mantwana Batho ba baholo. Ngwana o. O. yo ambule yo Batho ba baholo ane. Ngwana ke tsa malweng. I wanna show you when. Batho ba baholo. Ngwana ke tlo misa disciplinary school a qetile ba tsamaya. A lo sebetsa. A etsa ntho tsa sekolo. O khutlela sekolong ha e bashimane. I'll see you in the next episode. Yes baby. Fuck. Man, scanting. Let's go.